кеш жарық. Біздер далаға таза ауаға шықтық прогулкиге. Көптен прогулкиге шыққан жоқпыз. Бүгін шықтық. Сон ойнап жүріп қыздарымен, екі қызбен, әжеймен таза ауада жүрміз. Күн жақсы, бірақ салқындау. Мына жақта аруай жүр. Трактормен. Аяғынан трактор болып. Мына жақта менің қызым рахаттан жатыр. Не істеп жатырсың? Жатырмын. Рахат па екен? Иә. Ұйықта. Қалсайшы осы жерде. Сурет салып жатырсың ба қолыңмен? Ізін салып жатырсың ба? Иә. Аяғыңды тоже да? Болдың ба? Иә. Менің қолым тоңып қалыпты, қол баға алмай шықтым. Ей, менің қолым не? Опа! Арбай! Ал тұрыңдар. Суретің не болып шықты? Қайсы? Суретің інжу болып шықты. Мысақта аруай сурет салып жатыр қолымен, аяғымен. Қандай сурет салып жатсың? Күшті болып тұр ғой. Ару? Мама, басым дайын. Күшті болып шықты, Ару? Күшті. Мен қолым тоңып қалып кетеміз бе? Мама, менде ана жерде қоян болып шықты. Қоян сурет шықты ма? Қайсы? Қолым тоңып қалды. Мына жерде бүйтіп жүр. Осы ғой осы. Көрді бүйтіп қолым тұр. Қолым. Мына жерде не зат салдыңдар? Мына жерде короче трактордың ізі. Погода осындай болып тұр. Қар ма? Бұршақ па? Бірдеңе жауып жатыр. Ал қыздар? Қар. Кеттік па үйге қарай? Мен тоңайын дедім уже. Қолым тоңып қалды. Міне менің аруым, міне менің інжуім. Тоңған жоқсыңдар ма? Бетіме мәңгермендер. Неге? Айтпаймын. Неге мәңгермейміз? Айтпаймын. Күшті болып тұр бетің қып-қызыл болып. Жоқ. Енді? Науыр. Иә. Інжудің беті кішкене көріп кеткен, бірақ мәңгермендер. Ол деген не ол бет? Айтпа! Телефон тиіп кетті просто бетіне. Енді не көріп кеткен? Мамасы ұржы өзім екен дейді ғой. Сөйтіп ойлап қалады ғой. Кім ұрды екен деп. Ұрған жоқ ешкім. Иә, бүйтіп көріп кеткен. Мен қолым тоңып қалды. Ал давайте достар, біздің каналымызға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Пока-пока.